Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un gratin batenǧal. Ad wen-d-mleɣ la marinade ideg ad nsers batenǧal. Ad teḥwiǧem kilu n batenǧal, mbeɛd ad wen-t-id-zik neɣ amek ad tgezmem. Dagi ad trapim snat n ṭumaṭacin. Ad ternum dagi rebɛa n tfednan timeqqranin n ticcert. Dagi lemleḥ, ifelfel azeggaɣ, tijɣelt-agi. Cwiṭ ifelfel aberkan, curcuma, gingembre akked lemleḥ. Ad teḥwiǧem nnefṣ n tmeqqunt n maɛdnus. Bṣaḥ ad uqmeɣ deg nnefṣ kan, nnefṣ ad uqmeɣ sufella. Ad teḥwiǧem daɣen yiwet yaourt nature. Tagi d la marinade l'aubergine. Teḥwiǧem zzit n sango. Snat n tjeɣlin. Ad ternum daɣen zzit uzemmur. Yiwet. Sin. Akka tuqmem tlata. Ad terwim yakk wigi, isufar-agi. Akka. Mi ten-terwim yakk akka, ad ǧǧeɣ kullec akkaki. Ad ddmeɣ tura batenǧal. Atan tura amek ara tgezmem. Nekkini ǧǧiɣ s iqecran. Kenwi ma yella ur tḥemmilem ara iqecran, sqecret-tt. Netta yelha mliḥ iqecran-is. Ad terwim yakk akkaki. En plus yecbeḥ akkaki s iqecran-is. Atan amek ad tgezmem yiwet. Ur d-yettas d azuran, ur txeddmem ṭṭaqa. Ad terwim yakk akka. Ad d-awiɣ tura ssniwa. Atan tura ddmeɣ-d amul, dehneɣ-t. Nekk waki rwiɣ-t yakk s ifassen-iw parce que bac les rondelles-agi yakk ad yekcem deg-sent yakk la marinade-agi. Ad tsettfemt yakk akkaki. Akka. Tura tɣummeɣ s papier cuisson. Tɣummeɣ s papier cuisson. Lfur atan cerref ad yeḥmu. Ad ddmeɣ papier cuisson akkaki, iwakken ad yeww. Ad t-skecmeɣ yakk akka. Ad t-rreɣ ad yeww, bac ad uɣaleɣ s ayen nniḍen. Si lǧiha nniḍen ad teddmeḍ tameqlit, teqliḍ yiwet n tebṣelt akka kan tiddi, ad suqmeḍ cwiṭ n zzit. Akka, ad tisliw cwiṭ. Mbeɛd ad as-rnuɣ 200 grammes uyaziḍ, ad t-gezmeḍ akka en petits dés daɣen. Yakk ad s-trapiḍ tlata tfednan n ticcert. Ad yeqli tura cwiṭ lebṣel. Ad d-rnuɣ ayaziḍ akka ad yeqbes. Leqqmeɣ-as déjà tikkelt. Ad s-gneɣ cwiṭ laqaqa, ad s-gneɣ gingembre. Akked curcuma. Akked ifelfel aberkan. Akked lkemmun. Akked cwiṭ ifelfel azeggaɣ. Ad s-d-rnuɣ lemleḥ. Ad ten-ǧǧeɣ tura ad qlin ad wwen. Atan tura kkseɣ-t-id. Yewwa. Atan. D'ailleurs, netta yeshel i tiwwit. Yefka-d aman. Ad s-d-smireɣ ayaziḍ-nni yessewweɣ akked lebṣel. Akka sufella. Ad t-zzuzreɣ akka fell-as. Ad s-d-rnuɣ sewweɣ-d la moitié la sauce tomate-nni. Ad wen-d-serseɣ le lien-nni-ines ddaw la vidéo. Ad tt-sselḥuɣ yakk akka sufella cwiṭ. Tura ad s-d-rapiɣ cwiṭ ufermaj. 100 grammes ufermaj. Atan. Rapiɣ-as-d afermaj. Tura yewwa deg-s kullec. Ad t-rreɣ kan ad yizwiɣ usawen. U ad ḥmun wayen i s-d-uqmeɣ akka sufella, ayaziḍ-nni yakk. U ad yekcem deg wa, ad yettextex cwiṭ. Azal n 10 dqayeq ad t-id-kkseɣ. Atan tura i t-id-kkseɣ, atan mazal-it yettawel. Suqmeɣ akka cwiṭ n leḥcic. Ad bḍuɣ un morceau ad twalim. Atan tura merra-awen-d un morceau. Il est très bon. Bnin. I wid-nni i iḥemmlen batenǧal, ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Deg unebdu, ad teǧǧem ad yismiḍ cwiṭ. Accompagné cwiṭ n les frites, cwiṭ n claḍa. Voilà. Ma yeɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires ukessar. Activez la cloche de notification, abonnez ɣur-i, i wakken ad ken-id-yaweḍ wejdid. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.